Mệt quá. Thanh Linh đi về rồi sao? Mà giải lao á? Ừ, không giải lao, các đệ tử làm. À, đệ làm à? Thanh Mạnh à? Thanh Ngọc đã giải lao, đệ của Thanh Ngọc là Thanh Mạnh nhá, Thanh Mạnh là mặc áo màu tối, đội mũ ở bên góc ấy. Các then trẻ đẹp quá. Then Mạnh với then, nàng then ở dưới cái nó trẻ. Thầy mang đi đâu phát lộc hả thầy? Lễ của hao. Là đất thổ ti thổ công ông Thanh Hoàng Văn Bản Nàng. Là đất thổ ti thổ công ông Thanh Hoàng Văn Bản Nàng. Hãy á tu đăng đi bọc đăng. Hãy á tu đăng đi bọc đăng. Hãy á tu nó cá. Sa khẩu bó điểm. Phần đường khẩu bó điểm than áp. Tổ tông thánh thân ốc chúng thế mà nằm. Ốc tăng y mà ai. Ốc tăng y mà ai. Ốc cả trăng à cài mà gọi chú à. Ốc cả trăng à cài mà gọi chú à. Lính sĩ cầm chối ba mà quét sân na. Lính sĩ cầm chối ba mà quét sân. Vâng sự cầm chối ngân na quét bên na. Quét sân đầm bay bóp. Quét sân đầm bay bóp. Ui. Quét sân đầm bay bóp. Thầy ông về Sài Gòn Hà Nội. Chắc đông người không mát đấy thầy ạ. Ông ơi, chị ăn quạt đi, chị đưa chị ăn quạt đi, ăn đưa chị đấy. Ăn quạt đi, ăn đưa chị. Bật số mạnh đi. Bật số mạnh này, trên đường này. Đông người quá cho nên không mát. Ngoài nó sáng, nhìn bên trong. Nhìn ở đây, nhìn bên nào nó sáng. Tập bắn đấy, sắp kêu rồi đấy. Chị đấy là học trò của Then Ngọc đấy. Đang tập bắn quạt đấy. Bắn ra lửa luôn. Đấy, kêu rồi đấy.